5 tip mewn 5 munud. Codwch eich llaw a dilynwch y bysedd trwy anadlu'n ddwfn. Mae hyn yn rhoi ffocws i'ch llyged ac yn arafu'r meddwl. Mae anadlu'n ddwfn yn arafu curiad y galon, lleihau stres, a chi'n rhoi cyfle i'r corff cyfnewid ocsigen a carbon dioxide yn gyflawn. Be sydd yn y bocs? Mae rhaid ni 5 sensau: cyffwrdd, gweld, clywed, arogli a blasu. Yn y gêm yma, ni'n mynd i defnyddio mond un, sef cyffwrdd, a chydig bach o clywed. Mae Aaron yn mynd i dyfalu beth sydd yn y bocs. Wrth i ni defnyddio'r un synnwr yma, mae rhaid i ni ganolbwyntio mwy, sy'n dod â ni mwy bresennol, i'r foment, wrth i ni gysylltu mwy gyda'r profiad. 5 mewn 5. Am o leiaf 5 munud bob dydd, agorwch eich llyfryn bach personol a ysgrifennu. Mae hyn yn helpu clirio'r meddwl, yn helpu chi dadansoddi pethau, a helpu chi deall mwy amdano'ch hunan. Ffordd da i ddechrau yw i ysgrifennu 5 peth bob dydd, ac yna adeiladu ar hyn, fel mae'r chwant yn dod. Cymrwch screenshot o'r dudalen yma. Yw myfyrio, chi'n gofyn? Eistedd na a meddwl am ddim byd? Ie a na. Y nod yw dod â'ch meddwl i'r bresennol, i'r foment yma. Mae e gallu fod yn anodd i ni sydd yn brysur yn ein pennau. Y tric yw i cael rhywbeth i ffocysu ar. Yn syml, yr anadl yw'r ffordd mwyaf haws i ffocysu ar. Ond be am ddechrau gyda'r syniad yma? Ni'n mynd i eistedd lawr yn dawel a bwyta siocled, ond yn araf bach. Mae'r siocled yn mynd mewn i'r ceg, yna eistedd ar eich tafod. Yna chi'n rolio fe rownd eich ceg yn araf bach. Mae'r meddwl yn sefyll gyda'r siocled, yn sylwi ar y blas. Triwch gadw'r siocled mor gyflawn a mor hir a phosib. Sylwch ar bob dim amdano. Dim gobeith y rhain wrth gwrs. Y bocs ymdopi. Rydyn ni gyd ar brydiau yn cael emosiynau neu teimladau sy'n anghyfforddus neu sy'n anodd i ddeall falle. Be am greu bocs ymdopi? Fel bod chi'n gallu troi at y bocs pryd bynnag sydd angen. Mae'r bocs yma yn rili pwerus. Ewch i hôl beiro ac ysgrifennu hyn lawr. Rhif 1. Tawelwch. Be mae hyn yn teimlo fel i chi? Rhywle ble chi'n rhydd o unrhyw aflonyddwch yn eich pen. Rhif 2. Creadigol. Be chi'n ymgolli eich hunan ynddi? Ydych chi'n dawnsio, yn peintio, yn creu, yn lliwio? Rhif 3. Hyder. Yr agwedd am eich sgiliau a'ch alluogrwydd. Ble mae'ch cryfderau chi? Ble chi'n gweld eich hunan mewn persbectif positif? Rhif 4. Adlannedd. Gobeith ar ffydd i gadw fynd, i gadw'n agored yn hyblyg ac yn barod i addasu unrhyw newidiadau sy'n codi. Rhif 5. Doethineb. Mae doethineb yn adeiladu trwy profiad, trwy dysgu gymaint ag ni gallu ac yna adlewyrchu a dadansoddi ar yr hyn i ni'n profi. Mae doethineb yn helpu ni deall mwy ac yn rhoi cymorth i ni pan i ni angen e. Dyma yn union beth yw'r bocs yma, cymorth. Gallwn ni troi at y bocs yma i roi cymorth i ni pryd bynnag ni angen help i ymdopi. Felly adlewyrchwch ar y geiriau yma. Ble ydych chi wedi profi rhain, fel maen nhw'n berthnasol i chi? Ysgrifennwch hyn i gyd lawr, yna meddyliwch amdanyn nhw a defnyddiwch nhw tro nesaf chi'n ffindio'ch hunan yn anghyfforddus neu mewn ychydig o benbleth.